¿Sabías que Alarma la de Tos está inspirada en la realidad mexicana? Quédate para saber por qué. El tema creado por Botellita de Jerez, inspirado en el periódico Alarma, creado en 1963, el cual se caracterizaba por ser muy explícito y muy gráfico. El grupo retomó estos elementos creando una historia cruda basada en La Lola, una mujer que sufrió explotación y violencia de todo tipo. Además, la canción incluye escenas grotescas que eran común de este contenido. ¿Sabías este dato? Síguenos para más contenidos de tus artistas favoritos en español.